Үтүө күнүнэн дьүүллүүр сүбэ. Мин аатым Кэрээкинэ Сайаана. Сир симэхтэр группа иитиллээччитэбин. Докладым темата оҕуруот үүннэрии сыала бастакынан. Оҕуруот аһын үүннэриитин чиҥэтии. Иккиһинэн, оҕуруот аһын сөпкө ааттыыры чиҥэтии. Үсүһүнэн, оҕуруот аһа киһи доруобуйатыгар туһата. Мин ийэбинэн оҕуруот оҕотторго көмөлөһөбүн. Моркуоп, перец, помидоры, дьэдьэн, араас сибэккилэри олордобут. Оҕуруот оҕотторго бастаан сиэмэбитин эмтиибит, буорбутун бэлэмниибит, буорбутугар сиэмэбитин уурабыт, уу кутабыт, сырдык күннээх сиргэ илдьэн уурабыт. Күн аайы көрөбүт, уу улааттын гына уу кутабыт. Сайын ийэбэр көмөлөһөн теплица хомуйан сибэккилэргэ уу кутан көмөлөһөбүн. Бэйэм олордубут оҕуруот аһа А, Б, С витаминнээх. Харахха, төбө ыарыытыгар, ис куттах ыарыытыгар уох улаатарга көмөлөһөр. Элбэх арыыттан харыстыыр. Сылаайа үүннэрин, доруобуйаҕытын көрүнүн, доруобай буолун, болҕомтоҕо тиийин баһыыбал.